puedes poner veneno en mi copa y brindar a mi salud, hermano. Puedes lanzar tu mejor golpe sin ninguna compasión. Puedes tirar dardos a mis fotos en el centro de la diana, disparar sobre el pianista o matar un ruiseñor. Pero nunca podrás hundir este barco. No, ya no podrás causar más dolor, que siempre entrará luz. Siempre entrará luz entre alguna de estas grietas cuando cante mi canción. Darará, darará. Puedes mandarme rosas espinosas que hagan sangrar mis manos. Puedes lanzar tu mejor golpe sin ninguna compasión. Pero nunca podrás hundir este barco. Causar más dolor, que siempre entrará luz. Siempre entrará luz entre alguna de estas grietas cuando cante mi canción. Darará, darará. Partimos temprano, mundo desconocido. Te volviste a dormir, yo acariciaba tu pelo. Despertamos confusos más allá del silencio, en un sueño de óxido y faros perdidos. Como lobos marinos entre la corriente, caímos al límite de un desierto baldío. Caminamos glaciares sobre ríos eternos y trazamos los planes hacia el infinito. Corrimos senderos hacia el pico más alto. Te dije, volvamos, es muy peligroso. Perderse no sería tan malo, pensamos, pero volver y contarlo será maravilloso. Nos enamoramos después de millones de años, en medio de una orgía de pingüinos salvajes. Te dije, por siempre me quedo a tu lado. Venga lo que venga, pase lo que pase. Thank you.
sorprendimos a la luna besando a los volcanes, surcando el lomo de una serpiente de fuego. En un barco cargado de presente y futuro, nos quitamos los guantes y retamos al viento. Descendimos a lo más profundo del mundo, donde nace la luz más intensa del bosque, y bebimos del brebaje de lo desconocido en un sueño de azules y campos perdidos. Y al regresar, el mismo decorado pero con un guión totalmente distinto, las mismas caras, los mismos caminos, ahora todo es igual, pero nada es lo mismo. Muchísimas gracias. Muy buenas noches a todos. Siempre es un placer estar en Madrid, en mi casa. Y bueno, lo primero agradeceros porque se agotaron las entradas en muy poquitos días, hace ya unos cuantos meses. Así que gracias, porque siempre, la verdad es que es algo que agrada, ¿no? Sobre todo cuando no sabes qué carajo va a pasar. Así que, bueno, ya sé que cuento con vosotros. Por lo menos con vosotros. Así que, de aquí, ya. Ahí. Bueno, voy a hacer una canción que no suelo hacer. Sí que la hago. No la hago siempre, pero es que es de mis favoritas del disco nuevo y siento que pasó demasiado desapercibida para mi gusto. Es decir, lo digo desde un punto de vista muy subjetivo, yo confiaba en esta canción, incluso recuerdo estar con el productor, con Ángel Luján, y él decía, es de mis favoritas, pero no va a ser de las que más va a gustar. Pero yo la voy a apoyar siempre hasta el final. Se llama Sol de Agua y dice así. Palabras, y cuando ya están dentro, entonces clavan su puñal.
los sueños florecían sobre ramas quebradas bajo una antorcha desesperada, mientras la luna se desangraba, porque el sol, amigo, era un sol de agua. Sol, sol, sol de agua. Su veneno detrás de dulces palabras.